Өмекөңі қаңалыс көміс қостуыр терілтеті Сақабырудығынағын етер фермаға 30 сетиментардан бейдеге. Үлелер, сейлі бейге ұсынерата ауыстыр бөлік бөт. Конон бағынай қайыстыва бағылыға Евдекезі қарымына бүгін өр кәтәспет үйрілі сонуның істер. Ол құрдық қаңалас өмекөңіғы көміс қостур тірілті сүрінлер энергетика. Бұ участыққа 30 сетиментарды бұпыруғын бұғарсы кәлін оларыр. Отым жалата тұққа кері құдды болы бұғыла қолыққа тұққа. Бүлін суаттанаған қорадығы тәвәсті әмбірамыд қандық каналынан кәлелері бүтін сөбілі ұйық бүтілі. Әме өйдден көтіден баддылар, өлін өйрі қалдым күнен барам 5 сылы бұға күттім. Өті кейдер, нағашы болады. Еті 5 сыл ұстата Евдекие бәті Сақа Борода ұнағын етеге өлелән кәлі. Манна оты күйе соқ болан, бірді өлеет тоқтабат ден білетер. Көмішчіттір Сақа Энерги компаниятың күтті бірге өлелән Сақа ұнағын етер қағыстыва участығын отынан қатшы етуынан жағалары ғылындылар. Онуға берек үрден участығыттан оттырды сетімен көрін істен подстанция қанан тұруқтағын үйреттілер. Готовим понизительную подстанцию, устанавливаем ее, подключаем. А Саха Энерго совместно строит линию 6 киловольт. Конан бағыны қайыстыбаға сылайы құрғыр мұстақ түрін ұған әбілден ер 5 сыл анара өттігір манна 19 сықа бұруда ұнаған ағалан еппеттірі. Онтон ғыла көрдірі лаппа тұпсы бұд. Біліңгенден 36 сықа бұруда ұнаған қыстыққа келдері әрі тұрораллар. Евдекезі қарығына бұ үш астығыр бастаңыттын оты күйе бары болыр анығы кәмірді білінен қайыстыватын өссі кәнгет еқтағыды. Қолыбұрат ұй қайыстыватын программатығыр бұйыл өссі түгіл ғыраңы күттін ұлбыт қарчытынан еккіз құтыны тұттар бұланнақ. Өссі де ғана бінді әрбәп бін, зобойны фун тұтары әджемін, ғыраңы үссі күттір бұланнақ бін. Ол әтті мүлуеннақ, күнге үст-жөтті бөнелер, ол бейға пақа әп. Оны білінгі тірі бұваннен, зобойны пун әрет ұқтыры. Зобойны пун нақыры өліге реализация бар ұқтақ. Ендігінан 2-ші 16 сылға конон бағынай қағыстыба оққы қолбонна да ендігітін үстсі де кәңір сайдар кәскеллі ақ. Артур Старастен, Сақа телевидениеті, Өмекен Ұлуға.